Thina sidlale kakuhle kakhulu ngoba ke iPirates mayikhuluma icingafami noba mayikhuluma nathi ikhuluma nabafazi. If bebekwazile ukhuluma kakuhle ngesibanikeza 3 points. Inkinga yabo xa besize stadium bacinga fama bazothatha abazi ukuthi bazodlala. So izikhiya ke ziphethwe City. So sizawuzama nge6 eLoftus sibone ukuthi izikhiya sizinikeza abantu. Because eyona nto sijongile nathi sijonga kwiCAF. Yebona yona nto sijonga kakhulu iCAF. Masithethe ngomdlalo wethu olandelayo sawudibana neqela leMamelodi Sundowns. Ubona njani lo mdlalo emva kuba iChiefs idlale umdlalo wesixhenxe engakatshiwa? Yebona iSundowns bra wami akufunekanga uyize ngamawaza uyithathe easy. Sizodlala neSundowns singayibamba ngedraw. Mara kodwa nayo isengenzeka idlula imthathu 3 point. Kodwa sakujabulela lokho imthathu 3 point ngoba sifuna uya kwiCAF. Uyifusi yezayibamba ngedraw. Sithi aba bangaziya kwiCAF. Okay. All right.